Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin bismillahirrahmanirrahim Allahumma innaka ta'lamu anni qad qara'tu ala taqatal kubra allati ya bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mi'ata alfi marratin qadruha 'indaka jasimun wa sawabuha 'indaka 'adimun wa aradun takhirha lin nafsi wastaudi'aka ya Allah iyaha wa hiya li indaka wadi'atun wa ushiduka ya Allah anni qad istaraitu biha nafsi minan nar fa'atikni biha minan nar wa a'idni biha minan nar wahjubni biha minan nar wa najjini biha minan nar wa sallimni biha minan nar wa adkhilni bihal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad kullama dzakara dzakara ghafalan dzikril ghafilun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah mabada Bapak Ibu rahimakumullah monggo kula jenengan sedaya sami ngatang-ataken puji syukur dhateng ngarsanipun Allah atas limpahan rahmat taufik hidayahipun dalu menika dikembalaken teng majelis ilmu mugi-mugi mawon pikantuk ilmu manfaat amin ya rabbal alamin. Salat dan salam dan tetap terlimpah curahkan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat minten. Hah? 101. Bismillahirrahmanirrahim. Surat ke-21 ya surat Al-Anbiya ayat 101. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. La yasma'una hasisaha wa hum fi mastahat anfusuhum khalidun. La yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaikah hadza yaumukumul ladzi kuntum tu'adun. Al-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sesungguhnya alladzina orang-orang yang sabaqat lebih dahulu atau mendahului lahum bagi mereka minna dari kami al-husna kebaikan. Ulaika mereka itulah anha darinya mubaduna mereka dijauhkan. Ingat, sesungguhnya orang-orang yang sejak dahulu ditetapkan oleh Allah itu kebaikan yang datangnya dari Allah, maka mereka dijauhkan dari api neraka. Bapak Ibu rahimakumullah, ini yang seharusnya kita takuti, sebab kejadiannya dan ketetapannya itu jika kita kembali kepada Al-Quran itu lebih dulu ketetapannya. Tapi itu juga jangan dibuat putus asa loh, nggih. Ini tadi ngeten lek. Kalau kita ngudari ngeten. Sebenarnya Allah sebelum menjadikan bumi dan seisinya ini
sudah membuat ketetapan namanya Lauhil Mahfud. Tengene Lauhil Mahfud, Gusti Allah niku sudah membuat ketetapan-ketetapan sebelum diciptakannya bumi. Makanya tengene hadis itu diterangkan ketika penciptaan manusia. Jadi ada hadis menerangkan tentang penciptaan manusia. Sesungguhnya manusia diciptakan napa? 40 hari napa? 40 hari min nutfatin, kemudian 40 hari lagi alaqatin nutfah, kemudian apa? Mudghah, manten ngoten alaqah. Dari 3 fase itu 40 hari. Setelah 40 hari dari 40 hari kali 3 itu 120 hari. Setelah 120 hari Allah memerintahkan malaikat untuk memastikan rizkinya, untuk memastikan kapan matinya, untuk memastikan dia termasuk orang yang bahagia atau dia termasuk orang yang sengsara. Itu diputuskan Allah ketika 120 hari. Makanya kena nopo kali mbah-mbah ulama biyen niku lek ngarani napa? 3 bulanan nggih. Nggih. Telonan niku. Karena apa? Memang di saat telonan niku nggih. Itu kan dikaitkan dengan apa? Jika kita bersedekah, sedekah itu bisa menolak bala, menolak ketetapan sing elek. Maka lek pas telonan jenengan kowe mangan wong terus mari ndonga teng Gusti Allah muga-muga bayake sing enggak duwe ketetapan sing elek, ya sakjane tujuane ulama niku teng mriku niku duduk bid'ah. Jadi kok bid'ah. Sing gak gelem selamatan bid'ah ora gelem sedekah asline ngoten. Kayak alasan mawon. Ngowae mangan wong kok bid'ah. Niki nggih niku ceritane telonan ning ngoten niku. Karena 120 hari itu ketetapan Allah menyuruh malaikat. Makanya ketika 120 hari lek ngenekno acara sing apik telonan aja pas pitonane. Nah iku nyuwun teng Gusti Allah. Sebab ketentuan urusan rizki, ketentuan urusan mati teng ngene mriku. Lah teng terus hadis niku Rasulullah bersumpah, sungguh demi zat yang memegang ubun-ubunku, ada orang itu layak malu, sungguh mereka beramal dengan amal ahli dunia, ahli surga, layak malu amala ahli jannah. Terus kemudian apa? Kemudian kedisian karo ketetapan Gusti Allah. Bahkan dia dari surga itu seakan-akan garek sak detik sak pengawi. Artinya apa? Tiang niku selama hidup itu dia berbuat amalnya amal ahli surga. Mati kurang seminggu nih lho nggih. Kayak pomo paribasan matine kurang seminggu. Karo surga kan cemedhek to nggih. Umure 70 tahun. 70 tahun. 70 tahun kurang seminggu kan. Jatahe umur 17 tahun, 70 tahun. 70 tahun kurang seminggu kan niku lho. Kan berarti karo surga kan gak cuma dek seminggu tok ngono paribasan. Selama 70 tahun dibuat amal ahli surga. Lah kemudian karena catatan amal ini kuwi dhek amal elek. Akhirnya dhek ngamalno ahli neraka, maka terus akhirnya malah mlebu neraka. Demikian juga sebaliknya, wonten tiyang niku selama urip kaya amal niku amal ahli neraka. Kalau neraka niku garek sak ranggean tok, garek cedhek tok. Garek sak dus ngono tok wis. Delalah niku lho nggih, arepe mati kurang 3 dina niku tobat. Lah tobat ditampa kali Gusti Allah. Niku jenenge napa? Catetane Gusti Allah ndadekno tiyang niku wau kurang 3 dina tobat. Nah, tobat itu amalane ahli surga. Sehingga dengan tobatnya itu diterima Allah, kemudian dia masuk surga. Niki hadis apa dawuh? Hadis yang paling diwedeni ulama, sing paling diwedeni ahli ilmu, sehingga ndak berani ngolok tiyang. Awake dhewe sing saiki ketoke kaya nglakoni apik, durung mesti mengke mati arepe mati nglakoni sae.
Wong awake dhewe harus catetane dhewe. Demikian juga yang hari ini orang itu tampak jelek, itu pun juga tidak akan selamanya jelek. Mungkin mau mati kurang-kurang 3 dina, kurang 2 dina tobat, ngajak tobat ditampa kali Gusti Allah. Nggih mlebu swarga. Nah, makanya untuk gampang ngenyek tiyang pun gampang ngelokaken tiyang niki. Sebab wonten hadis yang ngancam koyo ngeten iki wau. Ada hadis yang mengancam kita seperti itu. Tapi teng ayat niki kalau Gusti Allah diterangaken. Lek tiyang niku wis catetane memang sae, nggih mesti mawon didohne teko neraka. Artine napa? Tiyang niku lek kali Gusti Allah dicatet sae, mengke kali Gusti Allah niku ketemune nggih ketemu tiang-tiang sae sing akhire ngejak tengene kesaenan, ngoten. Makane kula jenengan sedaya niki lek kali Gusti Allah didamel enteng lampahi kesaenan, kudu kuwat syukure. Sebab lek enggak disyukuri karo Gusti Allah sampai dicabut nikmat niku, waduh bahaya. Dadi lek wis memang garise ke Gusti Allah niku dadi tiang sing didohne teko neraka, mengke obah saobane nggih amale amal ahli surga mboten ahli neraka. Lah sakniki monggo digayahi dhewe-dhewe. Lah sakniki dinane niki awake dhewe kathah nglampahi perkawis sing dadak nang neraka tan dadak nang swarga kan nggih saged ditingali piyambak-piyambak. Nah, niku masalah takdir. Bagaimana menyikapi seperti itu? Lah sampai saiki awake dhewe dilakoni Gusti Allah panggih elek terus kan berarti kok aku memang ditakdir Gusti Allah elek. Oh, aja ngono dhisik. Tengene Al-Qur'an Gusti Allah nggih dawuh ngeten. Yamhullah, masalah tentang kitab Gusti Allah tentang Lauhul Mahfuz. Yamhullahu may yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Niku artosipun ngeten. Yamhullah, Allah menghapus mayasya apa yang dia kehendaki, wa yusbit dan juga menetapkan menurut yang dia kehendaki. Berarti takdir niku garise Gusti Allah sing paribasan yen bayek jenengan kejahate wong elek. Lek gelem jenengan gelem ndonga terus nang Gusti Allah, kemungkinan kalau Gusti Allah berkehendak menghapus merubah menjadi orang baik itu bisa kalau melihat ayat itu. Yamhullahu may yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab. Berarti takdir niku kena diowahi lek awake nyuwun teng Gusti Allah. Kalih napa? Kalih donga. Makane Kanjeng Nabi niku dawuh donga niku senjatane wong mukmin. Senjata sing paling ampuh gawe wong mukmin. Mumpun ate putus asa teng Gusti Allah niku. Mbok to paribasan saiki lawange ditutup wis ditotoki terus sesuk lek dibuka sih. Nggih. Mbah masih bukake niku arep mati ta. Nggih. Kaya ngaji panggah bebel ora paham-paham. Wis tau panggah ngaji kok menawa kurang mati kurang 3 dina lho diparingi kenal Gusti Allah, mari ngagungaken Gusti Allah, njaluk ngapura Gusti Allah, pecah pas ngagungane Gusti Allah. Wis mesti swarga. Allahumma Pembangane ngaji pinter nang ngarep ngelok-ngelokne kancane pas mati dadak bangga karo awake dhewe. Wis ora eling Gusti Allah tambah gak guru iman. Mboten penak tambah. Lah, syarate saged ngowahi ngoten niku nggih jenengan tingali. Tenggene pakem-pakeme ing Al-Qur'an. Pakeme ing Al-Qur'an niku lek kepengin oleh pituduh Gusti Allah, oleh dalane Gusti Allah sing sae, niku kudu jenengan dhisik sing mulai. Tenggene akhir surat Al-A'raf niku walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sapa wong sing bersungguh-sungguh fina golek ridhoku, mencari ridho kami. Berarti yang berkehendak, yang berkeinginan tuh kita enggak menunggu lek ngobahne Gusti Allah. Berarti kita yang kepingin ngono lho. Kita yang kepingin mendekat kepada Allah, bukan Allah yang ngenteni ade dicedheki Gusti Allah. Enggak, awake dhewe yang kepinginan untuk dekat Gusti Allah. Makanya ketika beramal yang kita tunjukkan dengan Gusti Allah, kayak ngeten iki kudune jenengan aja krana kanca, aja krana kula.
Cara mrene jenengan dudono Gusti Allah, ya Allah aku teko rono pulih kepengin ilmune jenengan. Nah, kepinginan itu harus ditunjukkan di hadapan Allah. Lek salah niat ora teko-teko malian. Sebab syarat lanah dianam sungguh kami beri petunjuk mereka lanah dianahum subuh lana jalan kami. Sungguh kami beri petunjuk mereka subulana jalan kami. Niku syaratnya awake dhewe dhisik jahadu fina. Berarti awake dhewe kudu dudono pengorbanan dhisik nang ngarepe Gusti Allah sing dikepengin nang ngarepe Gusti Allah ku apa? Kalau wonten hadis, nek mboten salah niku hadis qudsi. Barang siapa yang mendekat kepadaku satu napa? Sak ngeten iki sak napa? Sak kilan, aku nyedeki sak depo. Sapa sing mara nanggon aku sak depo, aku nyedeki sak hasta niku sak depo to nggih. Nggih. Pokoke nggih, intine ngene. Intine lek jenengan niku sak jangka Gusti Allah rom jangka. Sampeyan rada napa? Rada tenanan, rada melayu, Gusti Allah melayu cepet. Artinya sebenarnya Allah itu sangat sayang jika kita memang benar-benar menunjukkan itikat kita untuk memperoleh sesuatu yang datangnya dari Allah. Jika kita bersungguh-sungguh, kadang-kadang Gusti Allah ngwehi luwih teko sing dijaluk awake dhewe. Pokoknya yang dipikir aja materi tak lo ya. Yang dipikir jangan hanya berupa materi saja. Sebab pemberian Allah banyak sekali. Jadi jika kita itu ada keinginan hati ditata untuk kembali kepada jalannya Allah, saat kita berjalan kecil saja Allah lari menuju kita. Yang diberikan Allah sangat luar biasa ke kita. Makanya kadang-kadang kalau sudah bertemu guru yang membimbing dengan jalan Gusti Allah, itu biasanya ilmu yang dia pahami itu tergantung seberapa pengorbanan dia di jalannya Allah. Semakin dia besar pengorbanannya di jalan Allah dan ujiannya semakin berat ketika menuju kepada Allah, biasanya dia itu lebih diberi oleh Allah kelebihan daripada yang biasa-biasa. Jadi, nggih, cara ibadah niku, ganjaran niku kadare tergantung sepinten sorone awake dhewe. Al ajru bi qadri ta'ab. Jadi kaya cara ngaji ngeten iki sing sendenan karo sing ora sendenan ngoten nggih ora padha teng ngarepe Gusti Allah. Yo nggih. Wong ganjaran diukur jerih payahe masalahe ngoten. Jerih payahe. Dadi sing mungkin kaya luwih penak nggo mobil. Tapi anak sing kok kadon kadang-kadang nek numpak sepeda pancal. Sing sepeda pancalan iki lho, krana saking kepingine tengene Gusti Allah, itu karo Gusti tambah dikek gede tambahan. Jadi ujian untuk kita mencapai sesuatu tingkatan itu tergantung jerih payah kula jenengan sedaya, baik itu dengan pikiran, tenaga maupun harta benda. Nek jenengan pangan nunut, makane ngajine ora paham-paham. Oh gak tau gelem mikir, koncone mikir piye carane ndang budal cepet-cepet, piye carane motor cek wong seneng, piye carane sampean mek lontalan. Oh iya sik ngono pangah keri. Padha wong sekolah bolosan yo nggih. Wong sekolah telatan pengen juara siji. Ya kudune melok-melok mikir piye carane kula jenazah urusan Gusti Allah niku lek iso napa? Cancut tali wondo. Dadi memang Gusti Allah niku yang dilihat di kita, yang diukur ke kita itu adalah pengorbanan kita. Semakin banyak pengorbanannya, pun nek nggak percaya nggih, podo-podo bareng-bareng orang ngaji nih. Saman delok koncone sama sapa sing paling berkorban, lek luwih cepet pahami timbangane sing gak berkorban. Itulah Allah. Makanya Allah itu akan memberi kepada kita seberapa keinginan yang kita dikepingini. Jadi jika keinginan kita besar, keinginan kita kuat, ya nanti Allah akan memberi banyak. Tapi kalau keinginan kita misalnya lemot, nggih, gak luding-luding, suwe. Niki, jadi gini kita terus di sing difahami niku wau. Jadi
Orang kalau sudah ditakdirkan Allah untuk berbuat baik, digaris nih Gusti Allah berbuat baik, pasti dijauhkan dari neraka. Artinya dia pasti akan dimudahkan jalan-jalan menuju surga atau menjauhi neraka. Makanya teng hadis diterangkan oleh Rasulullah, kullun muyassarun liman khuliqalah. Segala sesuatu itu akan dimudahkan liman bagi siapa yang khuliqa diciptakan atau dijadikan lahu baginya. Ini tidak hanya berbuat kebaikan saja, dunia pun juga demikian. Kalau sudah jadi memang diciptakan Allah untuk sampean. Barang itu sesuatu itu kalau sudah diciptakan oleh cinetak kali Gusti Allah gaya wae dhewe, ora mungkin diwen wong liya. Makane kullun muyasan. Lah hari ini tuh kita kan enggak sabar nunggu sing bagiane awake dhewe sing garai. Makane panggah telu mawon sirahe. Sing disawang bagiane wong liya, yang dilihat bagiannya orang lain. Padahal setiap orang itu, jika Allah menghendaki sesuatu dan itu bagi dia, ya sudah, segalanya akan dimudahkan. Cuma nunggu prosesnya yang kita kadang-kadang nggak sabar. Jadi pamane nggih, nun sewu. Kok jatahe Gusti Allah napa sing digampangne urusan napa? Ndelalah niku lho nggih, ketemu wong sing enggak tas kenal moro-moro dudoi. Mari dudoi terus moro digampangne neh. Digampangne akhire dadi neke. Usaha nggih ngoten. Asline orang ngerti usaha masalah itu enggak ngerti. Awalnya usaha itu enggak ngerti. Ada bisnisan namanya. Memang sampean napa ditakdiri Gusti Allah dadi pengusaha. Padahal ora lulus SD. Ya prosesnya nggih ngoten niku. Jadi segala sesuatu itu kalau sudah ditakdirkan Allah untuk kita, itu mesti dimudahkan. Termasuk jalan menuju surga, jalan menuju neraka. Wong nek wis ketakdir lakon neraka nggih, ora niat maling ngono nggih. Ya nek wis metu ora niat nyolong sakjane. Ngono delalah ketok barang cemolong nggih ya dicolong ya ora konangan, ya wis ah. Lan kadung ketakdir elek niku nggih, ora duwe dhuwit barang delalah metu lho dijak kancane mabuk lho. Ada ora duwe dhuwit iki tuku mirase gak duwe, metu teko omah ya ora niat mabuk. Delalah ketemu kanca ya kanca ngejak mabuk. Niku lho jenenge ngoten niku karo Gusti Allah berarti digampangno. Jadi hari ini kita juga bisa melihat jika hari ini kita itu dimudahkan oleh Allah urusan-urusan kebaikan yang membuat kita jauh dari neraka, maka ini kudu kathah syukure teng Gusti Allah. Berarti itu karunia yang luar biasa teko Gusti Allah. Aja tambah noleh wong sing diparakno nang neraka. Wong sing diparakno neraka niku napa to? Mencari dunianya mudah. Tapi jangan tingali, dunia ternyata dibuat foya-foya. Dia nggak pernah bayar zakat, nggak pernah ngurusi fakir miskin. Duh itu diadab. Kok sampean kepingine ya piye to? Enek wong secara duniawi sukses golek dunyane gampang. Gampang dodol gampang oleh. Tapi ternyata setelah dilihat secara, makanya melihat dunia itu jangan dengan mata meripat, mata batin ngono lho, dengan mata hati. Biar enggak tampak kulitnya saja. Sebab dunia itu jika tidak digunakan untuk jalan akhirat, mungkin tengah akhirat nyeripeti. Nah kalau melihat seperti itu, terus dikepingini berarti kurang pegawai atau nggih? Ada wong mlebu neraka dikepingini. Nah makanya yang kita lihat jangan yang kita kepingin jangan seperti itu. Hadirin rahimakumullah niki. Jadi orang-orang yang sudah catatan amal niku memang jatahe niku apik, nggih mesti mawon kali Gusti Allah didhahne teko geni neraka. Jika makanya kita lihat hari ini sajalah. Kita nggak usah mengolok orang lain. Hari ini Allah menjadikan ada orang yang di pasar, ada orang yang di warung kopi, ada yang di majelis ngaji, mungkin ana sing khataman Quran, ana sing nang pondok ngaji kitab tak sembarang kalir. Itu kan sebenarnya proses-proses ketika Allah menjadikan seseorang itu menuju jalan surga atau menuju jalan neraka. Nah kalau hari ini detik ini kita diberi karunia seperti oleh Allah
dan ini benar-benar ini jalannya Allah, ya kita syukuri. Makanya mek gur niteni di surga, di neraka. Iki ndadekno surga, ndadekno neraka, mbuwun dinten ngoten mboten napa-napa. Terusaken. Tiyang lek didhone Gusti Allah teko neraka, la yasmauna hasisaha. Mereka tidak mendengar hasisaha, suara api neraka. Tiang sing dadi ahli surga niku enggak krungu suarane geni neraka. Wahum fi mastahat anfusuhum khalidun, wahum dan mereka fima di dalam apa yang istahat menginginkan anfusuhum diri mereka. Dan mereka khalidun, mereka kekal. Jadi ini termasuk nikmat surga yang dijanjikan oleh Allah bagi siapa yang mau mengikuti perintah-perintah Gusti Allah, menjauhi larangan-larangan Gusti Allah. Napa? 1, dimasukkan surga. Di antara nikmat surga, kita nanti tidak akan mendengarkan jeritan orang-orang yang di neraka, juga tidak mendengarkan bunyinya desisanya api neraka. Teng hadis niku diterangaken nggih. Kok cara hawa tok niku hawa. Hawa niku napa ta? Uap, nggih. Uapnya neraka niku ngobos teng bumi ngoten. Laut niki sat kabeh. Kok cara nggih. Uapnya saja loh, bukan apinya loh, uapnya saja. Kok atik uape neraka niku kok ngobos teng ngene bumi ngono. Enek sing bocor mlebu nang bumi. Niku lautan niku sat kabeh niku. Sangkik panase. Nah, di sini wonten janji kang Gusti Allah, tiyang sing teng surga niku napa? Diberi karunia oleh Allah menikmati semua yang mereka ingini. Nah niku lho. Swarga niku jenengan kepengin napa mawon dituruti karo Gusti Allah. Wis napa mawon. Paribasan aku pengen dadi manuk ngono wis iso. Jadi seluruh yang diingini semuanya dikali Gusti Allah di. Nah niki wonten ulama, carane piye ben oleh kenikmatan surga? Kudu gelem zuhud nang ngene donya. Ngurangi kesenangan-kesenangan donya ben kesenangane swarga full. Jadi gelem nyuda rada nyuda nggih dilatih lah. Kita agak mengurangi kesenangan-kesenangan dunia dalam rangka meyakini kalau kesenangan akhirat lebih enak dan lebih selama-lamanya, yaitulah yang dinamakan zuhud. Makanya ada ulama itu nalikane ditinggal haji, omahe niku elek. Biasalah cilik gedhe ngoten niku elek. Mari ngono berangkat haji. Anak-anak ini ku sugih kabeh. Anak-anak sugih kabeh. Karepe ngono nyenengno bapake. Pas ditinggal haji omahe dipugar diapiki. Bapake ulama. Mulai haji niku malah bapak nangis, wah iku lek tak nggeni jatahku swarga sudo lho. Tambah nangis sampean. Tambah nesu tambah nangis gara-gara napa? Dia sangat yakin wis sing saiki diparing Gusti Allah tak ridhoi dalam rangka napa? Omah akhirat sing dijanjekne Gusti Allah luwih apik, luwih sak lawas-lawase, luwih mulya. Sehingga dia menerima apa adanya rumah dunia yang biasa-biasa. Malah dipugar ora mulai ora tambah seneng niku tambah nangis. Ngono anake tambah bingung, bapak iki piye sih? Omah elek diapiki tambah nangis. Iya anake ora paham masalahe. Anake dudu ahli ilmu. Itu ada apa? Ada sebuah amaliyah yang biasanya paling kata dengan ulama-ulama sufi rata-rata seperti itu. Jadi memang surga itu apapun yang kita inginkan akan dipenuhi oleh Gusti Allah. Coba bandingkan, jika kita menginginkan sesuatu di dunia,
Seluruh keinginan yang kita inginkan di dunia semuanya mengandung resiko. Semuanya mengandung konsekuensi. Sampeyan kepengin mobil, pengen duwe mobil, ya nukokno bensin, ya nukokno ban, ya ganti uli lek nggih konsekuensi to nggih. Mari ngono didekekne sak nggen-nggen ya ora kena kudu ndekno garasi, lek kepanasan ya ora anu ya digeleni yup-yupan, semuanya mengandung konsekuensi. Dunia itu. Coba bandingkan dengan keinginan yang kita inginkan di surga. Wah, iya mboten-mboten napa-napa sih. Awake dene ku teng donya pengen omahe apik no lampu ya bayar. Nggih. Lampu sok omahe apik ora nek listrike. Ya ora apik to nggih. Semuanya mengandung konsekuensi. Makanya Sayyidina Ali ketika ditanya, kalau kita itu memiliki harta, kita diperbudak harta karena kita diperintah jaga harta. Tapi kalau kita diberi ilmu, nah kita nggak menjaga ilmu. Ketika kita berikan, wes, awake dhewe ora ilang ilmune, tambah napa? Tambah ilmune. Tapi lek bondo diwehno, suda bondone. Ilmu ngrekso awake dhewe nang akhirat, lek bondo budakne awake dhewe nang donya kongkon jaga kongkon. Aniku hadirin rahimakumullah. Makane niki napa? Kenikmatan yang dijanjikan Allah ini monggo dijadikan visi hidup, visi tujuan hidup, tujuan akhir kita hidup, bahwasanya bagaimana caranya kita menghadapi kehidupan yang selama-lamanya yang dijanjikan oleh Allah, sing ternyata di situ memang sak jaluke awake dhewe Gusti Allah dituruti. Bahkan Rasulullah niku ndhawuhaken nikmate niku lho nggih. Gurung tahu didelok mripat, urung tahu dirungokno kuping, ya urung tahu kekerentek ati. Kinten-kinten kok kula cara bayangno di situ kita sudah tahu kalau di surga ada midadari nggih. Nek jenengan bayangne wong ayune sak ayu paling nang donya, sing donya niku sing paling ayu, kan berarti sik ketok mripat nggih. Lah niku durung tahu ketok mripat lho, kira-kira kaya ngopo. Nggih. Kalau kita melihat orang tercantik di dunia sapa katakanlah, ya, kata-kata. Itu orang yang paling cantik di dunia. Kalau kita masih melihat kan berarti masih tampak mata. Durung nikmati surga lho, gurung tahu ketok mripat. Niki kira-kira awake dhewe nggih ngowoh mawon. Karena saking gumune. Ya memang itu dijanjikan oleh Allah bagi orang-orang yang mau beriman, yang mau beramal saleh dengan dalane Gusti Allah. Makanya kesempatan yang hari diberikan oleh Allah monggo digawe ngokeh-ngokehaken ningkataken iman karo amal mawon. Sudahlah, enggak usah ngurusi sanjungan, enggak usah ngurusi napa? Komentare tiyang, enggak usah ngurusi napa? Identitas sak sembarang kali wis pokoke nang ngarepe Gusti Allah selamat nang akhirat selamat wis ngguyu meneh. Timbangane ngguyu nang donya tapi nang akhirat nangis. Nggih. La yahzunuhum, tidak menyusahkan mereka al-fazaa, yaitu kejutan yang dahsyat, al-akbaru yang sangat besar, yaitu kiamat. Wa tatalaqahum, dan mereka dan menyambut kepada mereka al-malaikatu malaikat. Hadza, inilah yaumukum, hari kalian, alladzi yang kuntum, kalian adalah tu'aduna, kalian dijanjikan. Jadi tiang-tiang ahli surga niku benjing nalikane kiamat ora susah tambah seneng. Lek wong kafir susah sakpol. Bahkan dalam ayat itu diterangkan kiamatnya njaluk diundur. Sangkek wedine karo siksa neraka, luwih seneng disiksa nang kubur timbangane disiksa teng neraka. Tapi lek tiang mukmin, tiang sing sebab napa to? Sakjane nuwun sewu. Tiang niku nalikane teng barzah tok mawon, ketika dia itu ahli surga, sebenarnya oleh Allah sudah ditampakkan
Lek teng ngene kula nate maos hadis tentang sakaratul maut itu. Jadi yang membuat orang-orang beriman itu ketika meninggal tidak merasa sakit ketika dicabut ruhnya, itu dikarenakan karo Gusti Allah didudono iki lho nggonmu. Ketika melihat roh surga niku, jadi napa? Ketika melihat surga itulah dia tidak terasa sakit ketika dicabut ruhe. Nah, Syekh Ibnu Athaillah ngiasaken itu cocok dengan di Al-Qur'an. Sesuatu itu yang gumuno iku ndadekno ngilangi lara. Dicontohkan ketika napa? Para pembesar-pembesar Mesir ketika ngolok-ngolok Zulaikha, karo Zulaikha kan akhirnya dilumpukno to wong wedok-wedok wong sugih-sugih. Karena Zulaikha malah ratu kok seneng karo budake. Kurang tau urun Nabi Yusuf kon. Bahasa dilumpukne dicekli apel kok dicekli lading. Roh gantenge Nabi Yusuf niku kekiris tangane gak krasa. Roh gantenge Nabi Yusuf niku kekiris tangane gak krasa. Kok cara ora roh gantenge Nabi Yusuf ngono kira-kira kekiris nggih nangis. Artinya dari ayat itu ulama sufi mengkiaskan yang bisa menghilangkan rasa sakit itu adalah sesuatu yang menakjubkan kita. Kayak Sayyidina Ali niku senenge tengene salat. Nek nalikane salat madhep nang Gusti Allah wis koyo liyane ora ana sing apik neh. Makane ketika nyabut panah njaluki bar pas salat niku gak krasa piyambak dicabut. Lah tiang-tiang mukmin nggih ngoten. Makane teng mriki diterangaken. Ketika kiamat datang, orang-orang beriman ora tambah susah, tapi tambah seneng. Janjine Gusti Allah teko. Makanya kita di dunia berusaha menjadi orang-orang yang beriman. Bukti dari keimanan adalah amal saleh. Iman itu butuh bukti, ora mek gur ngomong tok. Apa praktek awake dhewe? Apa bentuk real kita di hadapan Allah? Kita tunjukkan. Enggak usah tunjukkan ke orang di hadapan Allah, tunjukkan di Allah saja. Bah di komentari wong bah enggak, bah dilem bah ketok bah ora seorang ngurus bagus. Oh ketok ngoten mando. Jadi iman itu butuh bukti, enggak hanya sekedar ngomong iman akhirat, iman Gusti Allah, iman malaikat. Buktine apa? Ngono lho. Nggih. Bukti. Makanya waktu yang ada kita banyak untuk membuktikan kalau kita iman kepada akhirat yang selama-lamanya. Banyak zikir, banyak minta ampun, banyak melakukan amal-amal kebaikan. Kita tinggalkan amal-amal yang dimurkai Gusti Allah. Meskipun itu kecil kalau itu kita remehkan itu membuat neraka. Makanya ulama-ulama sufi kalau mengingatkan, janganlah melihat kecilnya dosa, tapi lihatlah kepada siapa kamu berbuat maksiat. Nah, niku ngati-ngati tengah awake dhewe. Kemudian apa? Malaikat menyambut kepada orang. Jadi ini kalau orang-orang yang beriman ketika kiamat datang seneng tambahan, ora susah. Terus kemudian oleh malaikat diseru, hadza yaumul ladzi kuntum tu'adun. Inilah hari di mana kamu dijanjikan kepada kalian. Inilah harimu yang telah dijanjikan kepada kalian, yaitu kehidupan yang selama-lamanya. Makanya sebenarnya fase kehidupan itu kalau kita mau benar-benar mau belajar, itu sudah ditunjukkan Allah mulai di alam kandungan. Kalau Abah itu nerangkan, orang yang di alam kandungan laki-laki, keluar dunia pasti laki-laki, nggak mungkin jadi perempuan. Artinya apa? Artinya orang yang ketika di dunia itu baik tidak mungkin mati dalam keadaan sengsara, itu nggak mungkin. Kalau dia di dunia baik ya pasti mati juga dalam keadaan baik. Ketika di akhirat pun juga pasti akan keadaan baik. Seperti ketika di alam kandungan, kalau di alam kandungan perempuan nanti keluar ke dunia pun juga perempuan. Lek tong dunia itu paribasan elek.
Ora mungkin nang ngene akhirat ono donya ora gelem nglakoni perintah Gusti Allah moro-moro napa. Nggih. Meskipun kaya hadis niku kaya nggih, kaya ngoten niku wae. Niku. Yauma natfis sama akatoyi sijilik lil kutub. Yauma natwi, yauma pada hari natfis sama kami lipat kami gulung langit katoyi sijili seperti lipatan gulungan asijili. Kertas lil kutubi untuk tulisan. Jadi jenengan nek tau numpak pesawat niku baru ngerti horore langit lek pas ketok mega apa jenenge bergumpal itu. Memang lek pas kengisor ngene ketok apik, tapi lek jenenge soleh nang ndukure nang ngene tengah-tengahe niku baru ketok ngeri kaya awake dhewe kegulung ombak niku. Bahak wis lek jenengan purun tafakur pesawat kok gelem delok nang cendela, pokoke nek menawa wonten sing haji. Kula biyen tau budal ngoten niku nek pesawat ning nguasi langit niku mbrebes sampean. Saking wedi kula. Lah ya napa wong kapal mlebu mega niku koyo kecantol e. Grek. Wah, iki kecantol tenan piye. Padahal numpak Singapore Airlines niku. Mlebu teng kene jero mega tebel niku. Dadi memang kelihatannya seperti kargo jauh digerakkan kalih angin niku koyo gulung. Ya kayak kegulung ombak ngoten lho, jenengan ningali gulung ombak laut ngene koyo ngoten niku lho. Kok cara ngremno masyaallah kiamat iki kaya ngene iki bae lek selangit di lempet kali Gusti Allah no masyaallah. Nek teng mriki ketok ya sik apik biru, kadang putih ya tipis biasa. Tapi lek teng dhuwure niku rada dhuwur niku nek gur ketok putih tawanu kaya banyu laut gulung niku. Jenengan jajal numpak pesawat teng Jakarta ngono kan ora sampai 1 juta ya. Saya pas teng dhuwure sampean delok saestu. Kenal. Niku mengke iso gambaraken kaya Gusti Allah nglempet langit kaya nglempet kertas niku ya. Mungkin kaya ombak niku lho. Insyaallah kados ombak niku. Dadi ya memang dahsyat medeni lah. Kama bada'na awala khalqin mu'idu. Kama bada'na seperti kami telah memulai awala khalqin permulaan penciptaan mu'idu kami mengulanginya. Jadi berarti dari ayat ini kita dapat mengetahui berarti Allah dulu menciptakan langitnya juga demikian. Seperti membuka yes gampang lah paribasan. Pokoknya gampang. Oleh Allah sangat mudah membuat langit itu. Wong membuat langit yang sebagian luasnya tanpa tiang saja mudah, apa mau nek kur gawe napa. Wis pokoke iki intine gampang ya Gusti Allah. Makanya kita tunduk saja kepada Allah yang menciptakan langit. Kita ikuti aturan-aturan Allah. Kita jauhi larang-larangannya. Inna sesungguhnya kami adalah fa'ilina akan melaksanakan. Artinya gulung napa? Gulung langit. Mengke teng surat-surat pendek niku ke atas napa niku surat napa niku? Abasa wa tawalla napa niku? Niku nggih critakno tentang digulunge langit niku. Wis 30 niku wonten sing critakno apa? Ah nggih Mas. Was samai idza sama'u fatarat. Dadi niku critakno proses pecah langit, proses kiamate dihancurne Gusti Allah, langit dihancurne Gusti Allah. Lek koyo teng film niku sik kurang medeni sih arek 2012 niku kan gaenane wong sik niku. Apa niku dari napa-napa niku. Wis niku lamunane wong Amerika niku sik nglamun sik. Luwih dahsyat melih benjing niku. Makanya yang paling penting adalah kita persiapkan untuk menghadapi hari itu, karena hari itu pasti terjadi. Napa? Hari kiamat. Siap-siap mawon sangune mulai sakniki, karena itu pasti terjadi. Dan kedahsyatannya pasti
pasti sudah tidak bisa tidak. Bukan biasa-biasa saja, pasti ngeri. Jenengan nek roh gunung bledos tok niku sik gunung siji. Lah mengko gunung bledos kabeh. Jenengan delok lava pijar metu kok jero gunung bluk-bluk ngoten niku wis ngeri nggih. Biji niku wis patoke diuculi kabeh kali Gusti dibolak-balik. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha. Wisine bumi metu kabeh, kena lapindo men mendem ngono. Iku padahal duduk lava niku. Sik lapindo tok lho sak donya metu kabeh isine ngoten masyaallah. Apa gak poncat pancet tiyang niku. Makan lek maca Al-Qur'an iki kadang-kadang golek Quran sing metu terjemahe ngoten lho, diwaca terjemah sithik-sithik ngoten lho nggih. Mudingen kan iku sakjane nggih kenek sakjane niku nggih. Timbangane selak khatam tambah ora enek labete niku nggih. Dozo Jawa Praja sekolah kolom saya rumah wis ora aruh marani isine apa. Wis mendingan kalem-kalem ono terjemahe terus dingenengan nggih digerenungan. Sithik-sithik. Imam Syafi'i mawon niku kadang-kadang ngaji sak poso mek 2 ayat. Nggih. Aku poso khatam ping 3. Ya oleh apa terus. Lalu nek khatam tok terus mari ngono bar poso balik mabuk meneh ya padha wae. Bar poso ora salat meneh lha ya padha mawon. Hadirin rahimakumullah niki. Jadi itu benar-benar nanti kali Gusti Allah pasti akan dilaksanakan. Walaqad katabna dan sungguh telah kami tuliskan di Zabur dalam kitab Zabur mimba didikri dari sesudah ad-dikri. Ada yang mengatakan Lauhul Mahfuz, ada yang mengatakan kitab sebelum Zabur berarti Taurat. Annal ardo, sesungguhnya al-ardo bumi, narisuha mewarisinya, yarisuha mewarisi bumi, ibadiyas solihuna hamba-hambaku yang soleh. Bahwasanya bumi ini akan diwariskan oleh hamba-hambaku yang soleh. Niki lek salah diartekno nggih Israel niku sakniki dadi Israel niku sing dikecekel kan ayat niki. Bahwasanya di dalam kitab Zabur, kitab Taurat niku lek dadi bumi niku dimaknani teng mriku Baitul Maqdis. Niku diwarisne gawe imam-imam Gusti Allah sing saleh. Maka terus akhire wong Palestina diusir. Sing dimaksud teng mriki nggih menika dimanapun kita berada di muka bumi, jika kita senantiasa beramal soleh, pasti akan ditolong oleh Allah. Wis nang ndi mawon. Makane sing dimaksud bumi ku diwarisno ke wong-wong sing soleh. Niku dimanapun kita berada di muka bumi. Selama kita masih menjaga tetap terus jaga perintah-perintah Gusti Allah, jaga larang-larang ngedoi larang-larangan Gusti Allah, atau kita senantiasa beramal soleh, pasti akan ditolong oleh Allah dimanapun berada. Sebab bumi ini kalau Gusti Allah diwariskan ke wong sing iman, ke wong sing amal soleh, ke wong sing apik-apik. Makane wong apik niku nang ndi mawon teng bumi bagian mendi mesti ditampa. Paribasa nang tengah-tengah wong Amerika, mari wong bajingan wong nggih. Pokoke wonge bener-bener niate dudu urusan dunia, tapi bener-bener urusan ngene Gusti Allah, pasti diterima. Di belahan bagian manapun sudah. Ini yang dimaksud ayat ini, bahwasanya bumi itu diwariskan kepada orang-orang yang soleh. Di pakeme niku sakjane ngoten. Lek abah biyen ngelingaken kula. Pakeme niku jane tauhid sing nang jero dada.
Kalau yang di dada itu isinya tauhid ngegungani Gusti Allah, ngajak nyembah ngegungani Gusti Allah tok, bukan karena urusan duniawi mulai materi, harta benda, jabatan, tahta sak sembarang kalire. Niku mungkin mesti kali Gusti Allah diwarisno ge wong niku. Dimanapun sudah, dan itu sak penghuni nih. Makanya yang paling penting niku sakjane kita hari ini adalah mengisi dada kita dengan tauhid. Nanti diletakkan di bumi Allah bagian manapun pun tak mungkin lah Gusti mesti dimulyane. Artinya dimulyane bumi itu diwariskan buat orang-orang yang soleh. Artinya akhirnya dia saged menjadi khalifah tenggene muka bumi. Ngejak wong nglakoni kaapian, ngejak wong bimbing wong, ngejak ngegungaken Gusti Allah. Gini ku jenenge sing dimaksud bumi niku. Terus nang dinti masih nang Quran, masih nang Taurat, masih nang Zabur. Jangan lihat dimanapun Nabi berada, meskipun jumlahnya sedikit, kan pasti sing dimenangno karo Gusti Allah mesti Nabi to nggih. Sudah dimanapun, enek negara paribasan Romawi ngono. Sing wis gawet di paribasan. Nggih ketekan Nabi sita ngono selalu diwarisno karo wong sing saleh. Nah itu terus terjadi seperti itu. Nah, kalau kemarin bahas masalah Dajjal, ya mungkin nanti sebentar lagi ini Gusti Allah ngedokno napa? Ana Dajjal, mari ana Dajjal, prosesnya lho lek ningali hadis mari ana Dajjal. Matur ngoten Nabi Isa wonten bar Nabi Isa baru Ya'juj Ma'juj. Sembuh menangi tanggak menangi, kita imani kalau itu berita yang datangnya dari Allah. Ya niku lek kepengin mewarisi bumi, kepengin ada Gusti Allah diwarisi kali bumi, carane niku napa? Kita masuk tengene golongane tiyang-tiyang sing saleh. Inna fi hadza la balaghan liqaumin 'abidin. Sesungguhnya apa yang disebutkan di dalam hadza Al-Qur'an ini benar-benar menjadi petunjuk yang lengkap bagi orang-orang yang menyembah kepada Allah. Niki lho Bapak Ibu rahimakumullah. Kena napa to awake dhewe kok nggurukno Al-Qur'an, kena napa awake dhewe ngen-ngen isine Al-Qur'an. Qur'an niku pituduhe Gusti Allah sing paling lengkap, ora ana sing liyane. Kok dadi lek jenenge paling lengkap niku berarti ora kena mboten kena dibandingno karo sing liyane Quran. Kadang-kadang kita kalih tradisi. Berarti jika kita ngugemi tradisi, ngugemi mbah-mbah biyen, berarti awake dhewe niku mbah-mbah biyen luwih bener timbangane Quran. Padahal ningali ayat ini, Quran niku pituduh Gusti Allah sing paling lengkap. Gawe sapa? Gawe wong-wong sing nyembah Gusti Allah. Berarti kula jenengan sedaya niku lek ora gelem gawe pakeme Quran, mboten gawe perintah-perintah Quran, kula jenengan sedaya niku mboten termasuk tiyang sing nyembah teng Gusti Allah. Makanya tiyang sing nyembah niku wong sing nglakoni napa sing diperintahkan Gusti Allah, nebi napa sing dilarang Gusti Allah, kan ngoten. Ana sing paling enak ngukur bener karo mboten bener niku aja. Niki dielingaken Gusti Allah. Islam itu jangan diukur dari Saudi, Irak, Iran. Ini kan negara Islam kabeh. Turki. Jangan melihat Islam negaranya. Islam ya lihatlah Qur'annya lah. Jangan itu, nang Saudi ngene. Oh, jeneng Saudi ngene. Qur'ane piye? Ngono lho. Dadi ngukur barang bener niku karena tidak ada petunjuk yang lengkap selain Al-Qur'an, berarti mengukur segala sesuatu itu dengan Qur'an. Sing paling enak Qur'ane piye? Qur'ane gak ada masalah. Ya wis ayo lek ada masalah dilakokno. Ngono lho. Kaya wingi sing teng Al-Fat ngaji. Masalah napa? Niki ayat niki. Ayat 110 niki. Masalah zikir, ucapan.
Zikir kan termasuk ucapan toh nggih. Teng mriku wonten keterangan ing Quran. Sesungguhnya Dia Allah ayat 110 niku. Innahu ya'lamul jahra minal qauli. Sesungguhnya Dia mengetahui napa? Kerasnya atau terus terangnya atau kerasnya minal qauli dari ucapan, wa ya'lamu dan Dia mengetahui mata tumun apa yang kalian sembunyikan dari ucapan itu. Suara banter Gusti Allah ya krungu, suara kalem Gusti Allah krungu. Berarti pakeme piye? Pakeme sing penting aku ngeguni Gusti Allah. Baik itu dengan suara keras maupun suara pelan. Wong suara keras kalau saya niatnya ngeguni Gusti Allah ya krungu. Suara kalem Gusti Allah ya krungu. Meskipun dituduh napa? Wong Gusti Allah gak budhek kok. Bengok-bengok. Ini klaim balik tengah, Al-Quran ora nek masalah, ya sudah. Enggak usah ada masalah. Makanya jika bersosial, cara menyiasatinya harus ngoten niku wau. Qur'ane piye, lek genek. Lah makane lek ketemu mbah-mbah niku ya ngoten niku wau. Ketemu mbah-mbah iki mbah-mbah biyen ya ngene iki anu ngene. Ya disiasati piye carane gak terus ngoten-ngoten. Nggih. Jadi dari ayat ini yang harus kita sadari, karena Al-Quran adalah petunjuk yang sangat lengkap bagi orang-orang yang menghamba dengan Gusti Allah. Kita menghamba dengan dasar Al-Quran. Ngegungne Gusti Allah, menghamba dengan Gusti Allah sing digawe petunjuk Al-Quran. Karena tidak ada petunjuk yang lebih lengkap daripada Al-Quran. Makanya ngeten iki diniati belajar ngeten iki karena kita yakini tidak ada petunjuk yang lebih benar daripada Al-Quran. Nah, masih tenggene abang yang ngoten. Aja nunggu hafal lepas duwe masalah tok ora duwe masalah gak gelem ngaji. Aja iman-iman. Gak paham-paham Al-Quran marian mengke. Wonten mereka disampaikan Al-Quran. Awake dhewe gak belajar Al-Quran lho. Niku isine pituduhe Gusti Allah. Makanya apapun yang datangnya dari Al-Quran, kita berusaha untuk menjalankan. Ya siku carane ngoten. Ojo sampai ditinggal. No. Kalau kita tidak menjalankan isi Al-Quran berarti kita tidak menghamba dengan Gusti Allah. Mudah-mudahan manfaat. Al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir li ummati Muhammad Allahumma arhamata Muhammad Allahumma astur ummata Muhammad Allahumma ajbur ummata Muhammad Allahumma astur ummata Muhammad Allahumma farij ummata Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika. Salam alaika salawat ka anta syamsun anta badrun nuru fawqa nuri anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu